Bienvenue dans cette série de live Lundi Sweetie. Je suis Alice Méchin, créatrice d'âme expressive pour se découvrir et s'épanouir par l'expression avec le cœur sur terre et la tête dans les étoiles. Tous les lundis de 8h à 8h15, je vous propose un temps juste pour vous, pour poser les intentions de votre semaine et vous mettre en énergie. Dans une semaine, ce sont les vacances de Noël. Et on le sait, les vacances de Noël, c'est stressant. Et si vous êtes comme moi, à vous dire tous les ans, l'année prochaine, je m'y prends plus tôt, et que finalement, vous vous retrouvez à tout faire à la dernière minute, le stress monte d'un cran. Les injonctions en cette période de Noël vont bon train, qu'on soit avec ou sans parents, avec ou sans enfants, avec ou sans amis, avec ou sans travail. Et se rajoute là-dessus une to-do list longue comme le bras pour terminer tout ce qu'il faut avant les vacances de l'année. Alors en ce lundi matin, dernière semaine avant le marathon des vacances scolaires, où on se rue dans les commerces et on se plie en quatre pour satisfaire tout le monde, même au boulot, j'avais envie de vous emmener vers du lâcher-prise. Pour moi, lâcher-prise, c'est un savant mélange de liberté et de cadre. Alors je vous propose donc de créer un cadre dans lequel vous vous sentirez libre. Quand je parle de liberté, je parle davantage de liberté de choix et donc de prise de décision en respectant votre écologie de vie. Et pour créer ce cadre, je vous propose d'utiliser ce matin un outil simple à mettre en place et à utiliser au quotidien qui pourrait remplacer à terme votre to-do list classique. Il s'agit de la matrice d'Eisenhower. Alors pour ceux et celles qui ne connaissent pas l'outil, c'est pas grave, puisque je vais l'aborder ce matin d'une manière assez peu classique. Si ça vous intéresse, à la fin de ce live, je vous invite à me contacter pour que je vous envoie plus d'informations sous forme de PDF. Alors, comme à chaque fois que je vous invite à explorer les zones à l'intérieur de votre mental et la résonance que ça génère dans votre corps, je vous suggère de vous installer confortablement, si possible de façon assise. Vous pouvez avoir à côté de vous de quoi prendre des notes, soit à chaque étape de l'exploration, soit à la fin. L'important ici reste avant tout ce que vous ressentirez, pas forcément ce que vous penserez. Et pour ceux et celles qui sont à l'aise, je vous invite à fermer les yeux, sauf si vous êtes au volant, bien entendu. Alors, nous allons nous concentrer sur les choses que vous avez à faire cette semaine. L'important pour moi, c'est que vous puissiez comprendre le cheminement à opérer. Je vais vous guider à travers des images mentales, mais vous pouvez vous contenter de penser et de ressentir, sans forcément voir quelque chose. Et inversement, peut-être que vous allez voir des images dans votre tête, sans pour autant avoir l'impression de ressentir quoi que ce soit. C'est pas grave, on est toutes et tous différents et l'accès à notre sous-couche peut demander du temps et de la pratique. Donc, idéalement, vous êtes en position assise et vous avez les yeux fermés. Et maintenant, concentrez-vous sur votre respiration. À simplement constater son existence, son rythme, sans pour autant chercher à la modifier ou intervenir. Et maintenant que vous avez conscience de votre respiration, qu'elle est calme, régulière et posée, je vous invite à penser à la première chose que vous avez à faire cette semaine. Cette première chose que vous avez à faire, vous allez la symboliser par un objet. Et cet objet, vous allez le tenir entre vos mains. Que ressentez-vous maintenant avec cet objet dans vos mains?
Est-ce plutôt agréable? Désagréable? Que pensez-vous à propos de cet objet? Est-ce positif? Négatif? Et qu'avez-vous envie de faire de cet objet? Est-ce que vous avez envie de le ranger sagement sur une étagère? De vous en occuper maintenant? Ou de le mettre loin de vous et de votre vue? Les réponses à ces questions, elles sont importantes parce qu'elles relèvent de votre motivation intrinsèque, de votre motivation intérieure. Et c'est là que réside votre force ou votre faiblesse, en fonction de ces réponses. C'est ce qui va vous indiquer ce que vous aurez à fournir, plus ou moins d'efforts pour vous en occuper, ou plus ou moins besoin de soutien et d'encouragement pour y arriver. Et donc, ça vous indique aussi quelles précautions vous devrez prendre en conséquence. Alors, néanmoins, parce que nous avons quand même des responsabilités, voire des engagements, 2 dernières questions s'imposent par rapport à cet objet que vous tenez dans vos mains. À quel point est-il important de vous en occuper sur une échelle de 1 à 5? À quel point est-il urgent de vous en occuper sur une échelle de 1 à 5? Alors, si la réponse est égale ou supérieure à 4 sur ces 2 échelles, alors je vous invite à coller une étiquette sur cet objet, prioritaire, et à le placer juste devant vous. Car il vaut mieux le faire sans tarder ou procrastiner. Si les réponses sont inférieures à 2 sur les 2 échelles, alors je vous invite à coller une étiquette sur cet objet, à ignorer ou à ranger, et à le mettre hors de votre vue, car il est inutile de vous encombrer avec quelque chose qui n'est ni urgent ni important. En revanche, si les réponses sont égales ou supérieures à 3, plutôt dans l'important, et égales ou inférieures à 3 dans l'urgent, alors l'étiquette sera plutôt à planifier et placer cet objet à droite de vous, parce que ce n'est pas la priorité du moment, mais c'est important de ne pas l'oublier. Si les réponses sont égales ou supérieures à 3 dans l'urgence, mais égales ou inférieures à 3 dans l'importance, alors l'étiquette sera plutôt à déléguer et vous pourrez placer cet objet sur votre gauche, car vous ne pouvez pas tout faire. Et il y aura certainement quelqu'un qui va pouvoir s'en charger. Voilà, alors maintenant que vous avez organisé votre espace mental, vous allez pouvoir traiter une autre tâche. Toujours mentalement, pensez à une autre chose que vous avez à faire. Et on va répéter le processus beaucoup plus rapidement pour que vous puissiez bien saisir le but. Symbolisez donc cette tâche par un objet que vous tenez dans vos mains. Que ressentez-vous ? Que pensez-vous à propos de lui ? Qu'avez-vous envie de faire de lui ?
À quel point est-il important de vous en occuper sur une échelle de 1 à 5 ? À quel point est-il urgent de vous en occuper sur une échelle de 1 à 5 ? Quelle étiquette lui collez-vous ? Prioritaire ? À ignorer ou à ranger ? À planifier ? À déléguer ? Et en fonction de cette étiquette, soit vous allez le placer juste devant vous, soit loin de vous, soit sur votre droite, soit sur votre gauche. Et en plus, maintenant que vous avez un comparatif avec le précédent objet, et surtout s'il se retrouve avec la même étiquette, vous pouvez les ranger dans l'ordre de priorité adapté. Voilà, vous pouvez maintenant organiser toutes les choses que vous avez à faire en établissant des ordres de priorité et en prenant des précautions pour vous respecter et vous aider. Dans cette méthode, à la fois mentale et sensorielle, vous pouvez explorer et exprimer votre motivation intrinsèque vis-à-vis de ce que vous avez à faire et évaluer l'importance et l'urgence de vous mettre en action. Alors, parmi ceux et celles qui sont présentes ce matin, je peux répondre à quelques questions par rapport à cette matrice d'Eisenhower que j'aborde de manière mentale et sensorielle. Sinon, j'espère que ça vous aura plu et que vous aurez envie de transmettre cette vidéo à d'autres personnes. Je vous remercie beaucoup de votre attention et de votre participation. On se retrouve lundi prochain à la même heure, au même endroit, pour une séance dédiée à nos besoins dans cette semaine de Noël. Et d'ici là, je vous invite à suivre les autres temps de la semaine avec moi. Il est 8h13, j'ai pris un petit peu d'avance, c'est pas grave, je vais vous souhaiter une très très bonne semaine, un très bon lundi, un lundi sweetie. Et j'espère que cette douche de douceur et de bonne humeur vous aura mis en appétit. À très bientôt.